Ketika kapal selam sederhana harus menyelam, botol plastik diisi dengan air. Hal ini membuat massa jenis air yang dimasukkan ke dalam botol lebih besar daripada massa jenis udara di dalam botol sehingga kapal selam sederhana menjadi berat dan tenggelam. Sedangkan saat kapal selam sederhana ingin naik ke permukaan, air di dalam botol plastik ditiup sehingga keluar dan terisi dengan udara. Hal ini menyebabkan massa jenis air di dalam botol lebih kecil daripada massa jenis udara di dalam botol, sehingga kapal selam menjadi ringan lagi dan naik ke permukaan. Demikian yang dapat kami perlihatkan. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi